itu dia ya, pasti akan mendatangimu nah, kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala dan akan dikasih tahu kepada kalian apa yang kalian amalkan di dunia ini pasti kematian itu pasti mendatangi kita nah makanya orang yang cerdas itu orang yang dia tahu mati ini dan di sana kehidupan selama-lamanya kita yakin nggak akan hal yakin ya ah? Islam lamanya itu nggak ada gambaran dalam kehidupan dunia ini karena di sini nggak ada yang selama-lamanya benar nggak Muhammad Ali itu pernah ditanya mungkin kita pernah nonton ya Muhammad Ali petinju Muslim yang sudah meninggal lah ya. mudah-mudahan Allah merahmatinya beliau itu pernah ditanya ya. menggambarkan bagaimana itu selama lamanya kata dia apa? Karena ini gambaran dia logika dia ya saya mendatangi Gurun Sahara kita tahu Gurun Sahara itu Gurun terbesar di dunia betul ya terus saya ambil satu pasir Seribu tahun kemudian saya datang lagi ke gurun yang sama, ambil satu pasir lagi. Jadi saya tidak tiap selang seribu tahun saya datang ke gurun Sahara ngambil satu pasir. Sampai pasir di gurun Sahara itu habis. Mungkin akan habis, mungkin. Tapi kapan? Kebayang gak sih? Jangankan pasir di gurun Sahara ya. Batu di depan rumah coba. Satu ribu tahun sekali kamu ambil. Jadi ini logika dia ini. Ya, dia di mau logikakan. Tapi di sana memang selama-lamanya. Ya, Yang kafir ya sudah selama-lamanya diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mukmin insyaallah kita semua kekali surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya, ngeri ya. Yang paling ringan aja pakai sendal neraka melidih otaknya coba. Itu yang paling ringan. Oke. Okay. Maka orang yang enggak mempersiapkan untuk ini itu bodoh. Kalian tahu Abu Jahal? Tahu ya? Nama asli Abu Jahal siapa? Amru bin Hisham Al-Makhzumi Nama asli dia itu. Itu lakob dia, Abu Jahal. Apa arti Abu Jahal? Bapak yang bodoh ya. Bapak bodoh. Abu Jahal, Jahal kan bodoh. Oke, okay. pertanyaannya di sini sekarang, dia bodoh nggak? Bodoh nggak dia? Nggak bodoh dia. Coba apa, apa dia? Coba. Akidahnya yang bodoh. Eh uh. ya mungkin perlu penjelasan ya. Dia itu lakopnya bukan Abu Jahal. Dia lakopnya itu Abdul Hakam. Itu orang Quraisy melakopkan dia itu Abdul Hakam, bapa yang bijaksana. Kurang bijaksana apa dia coba? Ketika orang-orang Quraisy berkumpul di Baitul Nadwa, mereka berkompromi, mengambil pendapat. Pendapat yang paling diambil itu dari Abu Jahal ini. Maka dia mendapat julukan apa? Abdul Hakam, bapa yang bijaksana. Terus siapa yang kasih dia nama Abu Jahal? Rasulullah SAW. Kenapa Rasulullah melakukan dia Abu Jahal? Karena dia tidak tahu apa yang harus dia siapkan setelah kematiannya. Ini harus dipahami. Dia secara ke dunia itu pintar sekali. Enggak mungkin orang bodoh diangkat sebagai panglima perang di Perang Badar. Mungkin enggak? Enggak. Dia panglimanya Quraisy di Perang Badar. Tuh. Abu Jahal. Enggak mungkin orang bodoh diangkat sebagai panglima. Paham di sini ya? Jadi dia bodoh karena enggak tahu dia harus apa sih setelah kematian saya. Itu. Banyak orang mengejar dunia ini sampai harus ke Malaysia, benar ya? Kayak yakin dia nanti saya akan mendapatkan kehidupan yang layak gitu. Bisa jadi, bisa jadi. Nauzubillah, dia sampai di sana dibunuh, di dimutilasi, organ dalamnya diambil, bisa jadi kan? Tapi dia berkorbannya kayak gitu gitu loh. Kenapa kita nggak berkorban untuk akhirat yang pasti terjadi? Kita pasti mati, pasti akan berhadapan dengan hisabnya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka alangkah bodohnya orang yang nggak mempersiapkan untuk ini. Ikhwani fi din asalani wasalakumullah. Jadi kepintaran, kecerdasan dalam agama kita cukup kita faham bahwa kita akan mati dan mempersiapkan untuk itu. Maka kita orang yang cerdas. Allah enggak tanya kita nanti kenapa kamu enggak faham nahwu, paham nahwu. Nahwu faham ya. Usul tafsir, Kawaid fikih usul fik Allah enggak tanya itu. Allah cuma tanya kamu menuntut ilmu enggak? Faham di sini? Kewajiban kita menuntut ilmu urusan faham tak faham kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mewajibkan kita apa? Menuntut ilmu. Hanya manusia yang melihat hasil akhir. Allah melihat proses, faham ya? Eh? Allah enggak tanya nanti kepada sahabat yang perang Uhud, kenapa kamu kalah enggak? Kenapa kamu enggak berjihad? Ngeri ya? Kayak gitu. Kita sudah capek belajar, pulang-pulang ke rumah, tanya sama mak, dapat ranking berapa? Ranking 15. Bangai kah? <laughs> Pertama bangainya biasa aja, kena doa mak jadi bangai kuadrat ya kan. Mana ah, di sini? Ih eh, bahaya, benar kan? Ini nak kita paham agama itu gampang sebenarnya, benar kan? dan paham kali kita harus pahami ya. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, orang yang menuntut ilmu karena Allah tidak ada yang bisa mengalahkan pahala amalan dia, enggak bisa. Walaupun berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita semua sekarang fisabilillah yang menuntut ilmu ya. Sadari itu. Ini pahala yang besar. Sadar enggak? Sekarang kita mendengar ilmu saya sedikit yang saya punya ilmu saya kasih. Kita mendengarkan ilmu, ini malaikat lagi doain kita gitu. Yakin enggak hal itu gitu. Ini jalan ke surga ini. Man kharaja fitalabil ilmi fahuwa huwa fi hatta ya. Ya, orang-orang yang keluar menuntut ilmu di jalan Allah, maka dia berada di jalan Allah sampai dia kembali. Seperti itu. Jadi Ikhwati fi din asyhadani wa asyhadakumullah. Makanya kita harus memahami hakikat bahawa orang yang kenal akan Allah Subhanahu wa taala itu akan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kita pengen enggak sih ingin mengetahui eh, aku di sisi Allah itu seperti apa sih? Aku mulia enggak atau aku hina gitu. Ini gampang. Ini. Itu Rasulullah sudah mengajarkan itu. Ya. Man arada ayya lama kata beliau makna seperti itu. Man arada ayya lama ma lahu indallah falyanzur malillahi indahu. Barang siapa ingin mengetahui bagaimana posisi dia, kondisi dia di sisi Allah, maka hendaklah dia melihat Allah di sisi dia. Faham ya? Eh, Allah di sisiku mulia enggak? Allah di sisiku agung enggak sih? Kira-kira Allah mulia enggak di sisi orang-orang ketika Allah manggil dia enggak mau jawab. Bukan satu kali dipanggil lima kali ya. Bahkan lagi dipanggilnya lagi wing tip. <laughs> enggak sih. Alhamdulillah. Mulia enggak Allah isi orang seperti ini? Enggak. Itu yang membuat Fudail bin Iyad rahimahullah, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardhahu. Ya Umar bin Khattab itu ada khatul aswad di matanya. Menghitam, saking banyaknya menangis. Mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Fudail bin Iyad. Ya. Bahkan dari ceramah yang kami dengar dari Syekh Muhammad Ramadan Al-Buti ya. Mungkin kita pernah mendengar ya. Itu Fudel bin Iyad ketika musim haji. Dia di Arafah itu cuma duduk saja. Yang lain merintih, menangis. Ya karena dosa-dosa mereka. Dia duduk tangannya kayak ini. Terus dia bilang apa? Wa qajalatah mi wa in kunta anni kata dia. Ya Allah, Berapa malunya aku kepada engkau ya Allah. Walaupun engkau dah ampuni dosa-dosa aku. Aku malu ya Allah. Kita pernah dengar Fudel bin Iyad ya. Dia mantan begal yang bertobat. Okey. Ketika dia mendengar ayat apa? Alam yakni lil ladzina amanu wa qulubuhum li dzikrillah wa man zaalim haq. Itu dia dengar ayat ini lagi di atas atap rumah orang, menyorong. Jadi ketika yang punya rumah solat tahajud baca ayat ini getar lututnya dia. Jadi, kalau kita kisahkan panjang nanti ya. Intinya ini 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 ulama besar ni Kita mantan itu enggak dianggap. Ingat baik-baik ya. Yang punya mantan di luar sana enggak usah dianggap lagi. Ya. Mantan itu tidak dianggap. Kristen kan mantan anda kan? Tidak dianggap lagi. Ya. Kan sahabat semuanya sebelumnya tidak punya agama malah. Ya. Al-umur bi khawatimi Urusan kita di akhir nanti. Ya. Walaupun disembunyikan di dalam hatinya kebusukannya akan tertumpah ketika kematian menyemputnya. Alhamdulillah. Pasti itu. Pasti. Kebaikan juga seperti itu walaupun enggak dinampakkan takut ria, tapi akan kelihatan ketika seorang hamba meninggalkan dunia ini. Jadi Fudail bin Iyad ni walaupun dia mantan begal, dia taubat. Di antara indikasi Allah menerima taubatnya, dia mendapatkan kabul, diterima oleh manusia, dicintai oleh manusia. Julukan dia apa coba? Apa julukannya? Abidul Haramain. Julukan besar itu. Abid, ahli ibadah. Haramain, Mekah dan Madinah. Jadi ahli ibadahnya dua tanah suci, Ingat, ya? Julukan dia nih. Tapi dia malu kat itu. Ya Allah, aku pernah jadi seakan-akan dia ngomong nangis, ya Allah, aku dulu pernah begal ya Allah itu. Aku malu, kenapa aku pernah begal gitu loh. Padahal dia sudah taubat sudah jadi ulama, didengar oleh manusia. Ya, sebenarnya hendaknya kita yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala itu mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kita gunakan telinga kita, mata kita, hati kita untuk memahami kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Karena ini yang menyebabkan manusia kebanyakan berada di neraka, kan gitu ya. Wa laqad darana li jahannama katsiran minal jinni wal insi kan. Sungguh kami telah jadikan kebanyakan dari manusia, penghuni neraka itu manusia dan jin dan manusia. Kenapa mereka masuk neraka? Lahum qulubun kata Allah. Mereka punya hati. La yafqahu dabiha. Dengan hati mereka tidak mau memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha mereka punya mata tapi tidak melihat kebesaran Allah dengan kedua mata mereka walahum adanu la yasmauna biha mereka punya telinga tapi tidak mau mendengar kebesaran Allah ayat-ayat kebesaran Allah Subhanahu wa taala ulaika kal an'am bal hum adall mereka seperti hewan ternak bahkan lebih sesat lagi ulaika humul ghafi dan mereka adalah orang-orang yang lalai sudah cukup ya eh? ustaz jadi mau kita lanjutkan nih sampai jam berapa? Cukup, cukup ya. Karena kalau kita lanjutkan nih panjang lagi nanti Masya Allah. Intinya kita semua cerdas. Kenapa? Kita tahu kita akan meninggalkan Insya Allah kita sekarang bentuk persiapan kita untuk kematian kita. Dan mudah-mudahan kita bukan orang-orang yang takut akan kematian. Artinya itu pasti ya. Hadis terakhir sebelum saya tutup ya. Man ahabba lika Allah kata Rasulullah. Man ahabba lika Allah. Barang siapa yang cinta berjumpa dengan Allah habba Allah liqa'ahu Allah juga cinta suka jumpa dengan dia Maknanya waman karihalika Allah Demi yang siapa yang enggak suka benci berjumpa dengan Allah karihal Allah liqa'ahu Allah juga enggak suka enggak suka benci jumpa sama dia enggak pengen. Maka Aisyah ya selaku manusia bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam "Kelihat ya Nabi Allah Perhatikanlah Aisyah itu ketika bertanya masalah agama enggak mau wahai sayangku enggak kayak gitu. <laughs> ya Nabi Allah paham ya. Jadi memposisikan beliau itu sebagai nabi karena yang diminta adalah syariat kan gitu ya. Wahai Nabi Allah, qarihat karahiyatul maut. Apakah benci kematian itu enggak suka, takut kematian itu, enggak suka mati itu. Bentuk daripada enggak suka jumpa sama Allah. Kita kan takut ya ketika melihat keranda membayangin kita di dalamnya gitu kan. Ini yang maksud Aisyah. Apakah itu dimaksud? benci kematian, tidak suka. Oh bukan seperti itu wahai Aisyah dalam surat Bukan. Walakin al mukmin. Ya. Akan tetapi orang-orang beriman itu ida bushiro bi rahmatillah. Ketika dikasih kabar gembira tentang rahmatnya Allah, waridwanihi keriduan Allah subhanahu wa taala, wajannati dan surganya Allah subhanahu wa taala. Ahab Allah. Mereka ingin jumpa dengan Allah. Kan ingin mendapatkan ridhonya Allah, surganya Allah, rahmatnya Allah ya. Berarti ini bentuk dari keinginan kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala kalau ada keinginan seperti itu. Ya. Maka apa yang terjadi? Wa habballahu liqa'ahu, maka Allah juga cinta ingin berjumpa dengan hamba tersebut. Wa inal kafir. Akan tetapi orang-orang kafir. Idza busyira bi adzabillahi wa Orang kafir ketika diberi kabar gembira dengan adab Allah, kemurkaan Allah, kari harika Allah, mereka enggak suka jumpa dengan Allah, takut, benci jumpa dengan Allah. Maka rih Allah likoahu, maka Allah juga enggak suka benci berjumpa dengan hamba tersebut. Mudah-mudahan kita orang-orang yang suka ingin cinta berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Barakallahu li wa lakum subhanahu wa ta'ala wabillika saydan lailatan tasafru qatugul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.